Ndai lang na, san htai lamang hta e, Prang Kadung jau ginwang, San Yawhan sara ninghtawn, Hkaibang mare hta shanung nga ai Jan Teresa Lasang kaw mai a ga san hpe htai ya na, shi san da ai gaw, Chyoi pra ai nu Maria gaw, nsi ai sha, jahkrung lamu de shalun la ai, hkrum ai, nga naw kaji ai aten hta sharin dat ya ai. Manang lahkawng hpe san yu tim, maren sha bai htai ya ai. Nu Maria lamu de lung wa ai poi hta e, wa jau hkai dan ai hta, Nu Maria lamu de lung wa ai ngu ai gaw, shi si mat ai nhtoi hpe myit dum akyu hpyi ai lam she re, nga nna tsun dan ai. Ya, wa jau bai htai ya mayu ai gaw, Chyoi pra ai Nu Maria gaw, shi a hkumhkrang hte wenyi nawng sumsing lamu de shalun la ai hkrum ai, ngu ai gaw, Chyum laika kaw na dan tawk ga si ga yan langai mi hpe la nna sharin ya ai lam n re. Ndai hpe gaw, wa jau ni, ndai theology ngu ai garai hpaji maga hku ga hte tsun ga nga jang gaw, dogma ngu ai re, doctrine n re. Doctrine ngu ai gaw, Chyum laika kaw dan tawk rawng ai dai hpe, nawku hpung sharin shaga hpe doctrine ngu ai. Ya Nu Maria sumsing lamu de hkumhkrang hte wenyi nawng shalun la ai ngu ai gaw, dogma. Dai gaw nawku hpung hku nna chyum mungga ni hta yu nhtawm, mahta nhtawm sharin ai dai hpe ngu ai re. Ndai gaw Catholic nawku hpung masha ni hkap la kamsham ra ai ngu nna, Wa Sara Byin Piyu 12, 1950 ning hta ndau shabra da sai re. Rai tim, ndai makam masham gaw madu a shaning 500 daram kaw nna Hkristan ni kamsham hkap la wa sai rai nga ai. Nawku hpung hku nna ndai makam masham hpe hkap la ai a npawt nhpang ni nga ai. Nambat langai gaw, Chyoi pra ai Maria gaw Ewa nnan re, ngu ai i. Garai hte seng ai sawn sagawn hpaji, theology, dai hku nga jang gaw, nawku hpung gaw Chyoi pra ai Maria hpe Ewa nnan ngu nna mu mada ai. Shawng nna Ewa gaw shinggyim masha yawng a hkrat sum lam hta shi shang lawm nang kau sai. Ya, Chyoi pra ai Maria gaw shinggyim masha ni a hkye hkrang la ai hkrun lam magam bungli hta Madu Yesu hte rau shang lawm karum sai. Shut mara apu asi gaw si ai hte hten yat ai lam rai nga ai. Rai tim, chyeju ningsang hte hpring ai Maria chyawm gaw, lup kata e dai zawn hten za yat mat ai hta na lawt lu nga ai. Bai lahkawng ngu na hta, nawku hpung gaw Chyoi pra ai Maria hpe ga shaka sumpu hte shadawn da ai. Ga shaka dingsa na, dai prat na, ga shaka sumpu kata hta Karai Kasang a mungga ngu ai tara kanu lam shi ka tawn ai lungpa hpe sha bang da ma ai. Sawn la lu ai gaw, hpun hte sha galaw da ai ga shaka sumpu hpe pyi gaw, tara kanu lam shi lungpa rawng ai majaw, kaga san rai tawn nhtawm, hkungga shagrau ai rai yang, dai ni, Karai a Kasha Yesu Hkristu hpe shi a hkritung e gun ai Hkawnsek Maria a hkumhkrang hte wenyi gaw, asak hkrung ai ga shaka sumpu hte bung nga ai majaw, alak mi rai san da nna, Karai Kasang a chyoi pra ai man de hkumhkrang hte wenyi nawng woi shalun la ging dan ai n rai ni? Bai masum ngu na hta gaw, sumsing lamu de shalun la hkrum ai ngu ai gaw, anhte Hkristan ni hpe jaw da sai ga sadi, bai hkrung rawt wa na ngu ai ga sadi hpe shawng mu mada lu ai lam rai nga ai. Hkristu hpe kamsham ai ni yawng gaw, hpang jahtum nhtoi hta hkumhkrang hta bai hkrung rawt wa na lam hpe sharin ya ai. Shinggyim masha hpe hkye hkrang la ai magam labau hta, Hkawnsek Maria a laksan shang lawm ai a majaw, shi a dinghta ga na asak aprat htum mat ngun mat ai hte rau, dai chyeju kumhpa hpe hkam la ai, ngu nna sharin ya rai nga ai. Bai hpang jahtum nambat mali ngu na hta, shawng na tsaban laman hta, dai gaw madu a shaning 100 ndai laman hta, Yesu a kasa ni, bai mingdan hkung ai kaga san pra ai masha ni, shanhte a n hten n yat ai hkum tsawp ni, n rut n ra ni hpe anhte lu da ga ai. Rai tim, dai ni du hkra, chyoi pra ai Maria a n rut n ra re, hkum tsawp re ngu ai hpe kadai mung n mu yu ai. Tsaban 5 hte 6 daram hta, Sinpraw hte Sinna Hkristan nawku hpung yan hta e, chyoi pra ai Maria a yup pyaw mat ai poi, Dormition, Dormition ngu ai English hku e, dai hpe shagrau nna, shagrau sha-a poi galaw ai hpe yu yang, chyoi pra ai Maria a hkum tsawp gaw lup hta n rawng nga ai, ngu ai hpe, dai aten na hpung masha ni kamsham ai hpe anhte chye lu ga ai. Shi a hkum tsawp n hten n yat mat ai sha n-ga, hkumhkrang hte wenyi hpawn Kasha Yesu e sumsing lamu de shalun la sai hpe, shalun la sai ngu nna, nawku hpung hku nna hkap la sharin ya rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai.